RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta Jesús ojejuhúrõ guare Bartimeo ndive. Bíbliape he'i Jesús osẽvo Jericógui, hemimbo'ekuéra ha hetaite hetãyguakuéra ndive, ojuhu Bartiméope kuimba'e ohecha'ỹva, oguapýva hína tape ykére ojerure pirapire. Ohendúvo Jesús ouha, oñemoĩ osapukái, Jesús, David ra'y, Che poriahuverekomína. Jesús he'i, Pehenói ichupe ha oñehenói Bartiméope. Bartimeo oho Jesús rendápe. Jesús oporandu ichupe, Mba'épa reipota ajapo nderehe? Bartimeo he'i, Mbo'ehára, tahecha jevýna. Jesús he'i ichupe, Rejerovia rupi rehecha jevy. Bartimeo oho Jesús rapykuéri oikuaasevégui chupe. Mba'e porãite oiko Bartimeo rehe upe ára, ohecha Jesús pu'aka ha oporiahuvereko opavave oikotevẽvare. Jesús henyhẽ mborayhu ha poriahuverekógui maymávare. Ejerovia Jesús rehe emombe'u chupe ne remikotevẽ. Ha'e omoĩta nde pype imborayhu ha ipy'aguapy. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.